dapat sebabkan kita dibesarkan dan dilahirkan dari dua negara yang berbeza. So macam-macam lah, boleh katakan semua berbeza. Tapi kalau cara cakap, saya paling suka bahasa Indonesia, memang dia lembut, smooth didengar. Lembut dia punya cara cakap. Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera saya ucapkan. Dan bertemu kita kembali di channel saya, Mr. Right Official. Oke, dan baiklah, untuk itu bagi Anda yang baru tiba di channel ini, saya ucapkan selamat datang, selamat bertamu, dan selamat bertandang. Salam serumpun, karena saya cukup yakin yang hadir di video ini datangnya daripada negara-negara jiran, tidak lain tidak bukan Singapura, Brunei, dan juga semestinya dari Indonesia. Dan untuk itu kenalkan saya Syawal daripada Bandaraya Kota Kinabalu yang terletak di negeri Sabah di bawah Bayu. Original Sabah. Oke, tanpa membuang masa, kita terus kepada video yang saya ambil daripada ML Studio. Kali ini kita ubah topik, yang mana biasanya pada video-video yang lalu saya telah pun membuat video reaction berkaitan dengan musik. Ya, majoritinya berkaitan dengan musik. Namun pada kali ini, video yang saya pilih adalah berkaitan dengan 3 sebab saya memilih belajar di Indonesia. Jadi di video ini kita akan mendengarkan kenapa dia memilih untuk sambung belajar di Indonesia, sedangkan banyak lagi negara-negara lain yang menawarkan kos ataupun bidang yang sama. Jadi sudah pasti ada benda-benda yang menarik yang bakal dikongsikan kenapa dia memilih untuk belajar di Indonesia. Mantap! Maka untuk itu, mari kita sama-sama dengarkan daripada ML Studio ini yang ketika ini mendapat tontonan sebanyak 31.291 tontonan sejak diterbitkan. Dan untuk makluman Anda juga, ML Studio ini adalah merupakan satu platform untuk para YouTuber memberikan video-video mereka diterbitkan di dalam saluran ML Studio ini. Jadi bermaksud, para content creator akan berkumpul di dalam ML Studio ini dengan ide-ide ataupun konten-konten mereka masing-masing. Dan ketika ini juga, ML Studio telah pun mencecah lebih kurang 1.200.000 subscriber. Dahsyat bukan? So guys, are you ready? Mari kita mulakan, kita dengarkan kenapa dia memilih untuk belajar di Indonesia. So, kenapa saya memilih untuk belajar ataupun study di Indonesia? Salah satu sebabnya, yang pertama, disebabkan yuran dia yang quite murah dan affordable. Penyebab pertama, yuran yang murah. Betul, mungkin salah satu penyebab utamanya adalah tukaran wang ringgit. Ya, tapi kita dengarkan dulu katanya. Berbanding dengan Malaysia, so basically dekat sana student ada medik dan student agama sahaja. So majority student medik mendapat beasiswa dan student agama majority tak dapat beasiswa. Tergantung kepada universiti juga. Misalkan korang dapat universiti yang negeri ataupun universiti kerajaan lah, itu kurang lebih 700 ke 900 ringgit di dalam satu semester. Itu tak ada. Memang murah 700 hingga 900 ringgit dalam satu semester. Wow, murah. Apa-apa charge tambahan, add-on charge tambahan yang lain. So yang kedua, sebenarnya semua universiti di Indonesia, mostly universiti di Indonesia memang tak provide asrama di dalam kampus. So ini membuatkan kita ada pilihan untuk mencari kos ataupun kontrakan. So kos ni adalah bilik sewa dalam bahasa Indonesia. Itu dia. Dan juga setahu saya di Indonesia ni, sebab saya beberapa kali travel ke Indonesia ya. Saya pernah travel ke Bali, ke Makassar, ke Bandung, dan beberapa tempat buahan lagi lah. Dan setahu saya di Indonesia ini ada istilah untuk menyewa setahun per tahun. Kalau di Malaysia kita biasanya sewa sebulan-sebulan kan, tapi kalau di Indonesia majoritinya dorang sewa untuk per tahun. Tapi saya tidak pastilah kalau pula untuk pelajar. Ya, mana tahu kalau pelajar ataupun student macam ini kan, dia punya sewa mungkin per bulan juga. Alright. Kosan adalah bilik sewa dan kontrakan adalah rumah sewa. So kita mempunyai choice untuk mencari sebuah tempat yang mengikut kita punya bajet sendiri. Misalkan korang nak cari yang tempat tinggal yang memang dekat dengan kampus, price dia, harga dia akan lebih tinggi sedikit. Dan kalau jauh sedikit pada kampus yang memerlukan transport untuk korang pergi ke kampus, itu akan menjadi lebih tinggi lah. So yang ketiga, jadi dua berbeza tadi. Harga kos tu akan lebih tinggi sekiranya berdekatan dengan kampus. Harga kosan tu lah maksudnya, kos-kosan tu. Tapi kalau jauh, bermaksud
cost-nya pula untuk travel tuh yang juga yang akan lebih mahal. Jadi ada perbezaan di situ. Jadi pilihan tuh tergantung kepada masing-masing lah, yang mana rasa senang, betul kan? Case of emergency yang terjadi dekat family dekat Malaysia ni, saya boleh balik dengan cepat disebabkan flight yang banyak. Flight betul. Dia available kurang lebih 1 hari sebelum COVID 7 hingga ke 8 flight yang available dalam 1 hari. Dan tiket yang sangat murah. Jakarta ke Kuala Lumpur kurang lebih RM150 menggunakan AirAsia. Kalau korang cheap sikit macam saya. Kalau korang memilih untuk naik emas, kurang lebih 350 ke 400 lah. Betul, murah ya, murah. Hari itu saya beberapa kali saya travel dari KL langsung ke Makassar. Ya, saya kurang ingat lah berapa tiket dia, tapi lebih kurang juga, tidak jauh beza. Memang murah lah, murah betul lah. Dan semestinya di Indonesia saya paling sukakan makanan dia. Wah. Okey. Tapi itu membuatkan in case of emergency korang tak ada masalah untuk balik ke Malaysia on that time. Okay. So kalau korang rasa belajar kat Indonesia ni tak keluar daripada comfort zone disebabkan bahasa yang kurang lebih sama dengan bahasa ni, sebenarnya salah. Kalau kita duduk sendiri dekat Indonesia tu, surrounding kita memang sangat berbeza dengan surrounding di Malaysia. Orang dia lain, persekitaran lain, perangai lain, bahasa sedikit sama tapi memang perangai lain, budaya lain. Even budaya dalam kelas, daripada kelas keluar kelas pun semua lain, berbeza dengan di Malaysia. Mungkin orang akan lambat adapt lah dengan situasi di sekeliling, sebab kadang-kadang pemikiran dan pandangan diorang ni memang sangat berlainan dengan apa yang kita dapat, sebabkan kita dibesarkan dan dilahirkan dari dua negara yang berbeza. So konklusi macam tu kan, dia cakap tadi itu budaya yang berbeza, walaupun hampir sama tapi memang berbeza budaya dia. Ya, cara cakap berbeza, cara macam-macam lah, boleh katakan semua berbeza. Tapi kalau cara cakap saya paling suka bahasa Indonesia, memang dia lembut, smooth didengar. Lembut dia punya cara cakap dia. Ya. Dan dan juga Mark ini, Jeko, tengok kan, Jeko kan? Saya dapatkan di Makassar nih. Saya beli 2, kalau tidak silap saya minuman free 1 cup 1 mug nih. Ini juga saya dapatkan di Makassar. Alright. Konklusi dia, janganlah memandang rendah kepada sesiapa pun yang belajar di mana sekalipun. Walaupun Indonesia ni taklah se-fancy kalau korang study dekat UK, US ataupun Jepun, tapi pendidikan yang kita orang dapatkan dekat Indonesia tu bukanlah ilmu yang boleh diremehkan. Memang ilmu yang kita orang dapat di Indonesia tu juga ilmu yang sangat-sangat berharga, even sampai ke sekarang. Ya, speaker kita pada hari ini adalah, tadi ulang balik sekalian dulu. Itu dia speaker kita pada hari ini bersama dengan Alia Shura. Tadi dia tidak perkenalkan nama dia, Alia Shura. Jadi ini yang saya katakan, ML Studio menampilkan berbagai content creator daripada seluruh Malaysia, yang mana mereka merupakan konten pemula yang memasukkan video mereka di ML Studio, dan extra grafik ini itulah semua tuh yang daripada ML Studio. ML Studio yang edit dan juga menerbitkan video ini untuk dijadikan konten di dalam ML Studio. Jadi kalau anda perasan, nanti boleh cek ya, ML Studio ini banyak konten-konten creator dengan penyampaian ataupun cara mereka masing-masing. Jadi kita kembali di sini berdasarkan pengalaman saya sendiri, karena saya banyak kali travel lah ke luar negara, contohnya ke Thailand, ke Myanmar, ke China dan sebagainya. Tapi Indonesia ini diantara merupakan salah satu destinasi yang wajib untuk dikunjungi. Salah satunya cara cakapnya lah. Mungkin cara bahasa kita yang hampir sama itu memudahkan pertuturan, tapi terus terang dia punya makanan memang padu gila. Jadi untuk itu cukup sampai di sini saja video pada kali ini. Jangan lupa tekan tombol subscribe yang ada di bawah sebagai tanda sokongan Anda, dan jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum dan bye bye.